Сәлем, достар! Қалайсыздар, бірге мен Ақпай. Және де бұл видео называется, аталады «Мой день, школа» и так далее. Мен Дильнас кластасым подругамның үйдемін. Привет! Поздравляю, жүнде атып. Мама, если все осыны көрсем, проси, я не сдержалась. Ол алып берді. И с чего косам она будет отвечать если шучу шутка. Там что там давай покажи. Бол. Конфет бар? Да. Это что такое? А, Бэби Фокс, спасибо. Біздің ролтындарымыз пісті, қазір бірдене көріп жейміз, келін жанау деп. Или күлпаш, кім қазір тамақ шиваттар, соларға ас болсын. Сағанда да, мағанда да. Жоқ. Біз мектепке бара жатырқ, отынас, отыям. Мектепте мен, к сожалению, влог сұрамай, потому что біз анда соткамызды береміз. Да? У меня это, как это... Вермесе корпет. Да? Так что бесполезно. Менде это как бы тамағым ауырады, и вот даусым өзгерді. Солай. Как сказать вам, меня освободили с урока, потому что у меня ангина, класс. Мен тамағым, в общем-то, рындеп кеткен. Вот, енді мен 3 күн сабақта болмайын. Мен ұжынға тамағым гнездо без мяса. Осылай жем. Кім қазір тамақ шыватыр, соларға аз болсын. Так далее. Тут уже никто не заметил, что мен аркалыкскиға бара жатыр. Менде бес бар, булочки. И сейчас я кушала, точнее, кушаю орех. Класс. Біз уже Аркалыкскиға келдік, сол енді не істейм енді. Біз мама екеуміз Аркалыкскиға келдік. Боже, біз үйге келдік. Ну, ма вообще Аркалыкскиден мана келгеміз. Деді сағат тура үште, я маманың жұмысына болдым. Ой, еде снять етуге қол темет, қол тиді, просто я забыла. И вот я келгеннен кейін вспомнила, и вот снимаю. Қазір мен шешінемді ұдышуам. Мен қазір төсегінде жатқан жоқпын, я. Мама, папам төсегі. Потому что мен бөлмемде мама жұмыс істеп жатыр. Видео бітет. Соңына шейін болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Мен аяғым.